мугерды гожто али кыл бызьыса. А тӥ, кин ӝоггес шедьтоз, солы рифма. Я, гожтэ. Надежда Широбокова Мувыр школаысь удмурт кылъя но литературая дышетӥсь. Лыктэмез бере ик нылпиосты кылбурет удысэ кыскиз. Ачиз но гожъяськыны яратэ бере, дышетӥсьёсыз но пытьызэ лёганы кутскизы. Выль ар. Тӧлъёс пӧлтӥ ёромыса, йӧ вылтӥ гылӟылыса, мурт кезьыт омырен шокаса, выль ар лыктэ шумпотыса. Куддыр мон ачим но паймисько, кызьы со пиналъёс сыӵе чебер гожъяськыны быгато, кылбуръёс пӧрмытыны, сюлмысьтызы поттыны быгато шуыса. Куддыр малпасько, мынам тазьы пӧрмысал меда. Пиналъёсызлэн быгатонлыкъёсыз ик дышетӥсез бурдъязы кутскись журналистъёслы жильыртӥсь «Ошмес син» кружок кылдытыны. Удмурт кылын гожъяськыны мылкыд карисьёс трос люкаськизы. Арняяз кык пол пумиськыло, толэзьлы быдэ кык газет потто. Та нылъёс кружоке ньылетӥ арзэ ветло ни, туэ соос газет поттон ужысь валтӥсь редакторлэн юрттӥсьёсыз луизы. Интересной веросъёсты гожъяны, шулдыр. Пичиослы валэктӥськом, кызьы гожъяны, мар гожъяны шуыса. Самое главное, милям газетын нырысетӥ страницаез, малы ке шуоно, со милям ымнырмы. Лыдӟисьёссы чидатэк возьмало выль номерзэс. Соосты шедьтыны луэ школаысь лыдӟиськонниын, котькуд классын, нош гожъяськись нылпиослэн анай-атайёссылы газетсэс почта ящикъёсы кельто. Отличникъёс, спортсменъёс, о ведь, анай-атайёслы со туж интересно, пиналъёс но ваньзэ уг тодо, и соос чиньыеныз уно: «Учке, учке ай, со Алина, учке ай, кытчы ветлэм». И соос отысь адӟо ини, а так ведь со пичиос но бадӟымъёсты уггес тодо. И отысь соос адӟо ини но, сыӵе обсуждать каро, сыӵе соос ӵаш поттыса со газетъёсты учко. Мон татысь учкисько, кин кытын вормемын, кыӵе соревнованиос луэмын. Тросгес тодӥськом пиналъёс сярысь. Ог-огмы сярысь тодӥськом тросгес. 30 ар куспын кружоклэн ужамез син азьын. Котькуд ар одӥгез ке но дышетскисьсы ужан ӧрезлы журналистикаез быръе. Кружок пыр потэмъёс табере «Удмурт дунне» газетын, «Инвожо» журналын ужало. Ольга Ардашева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал.